Goodemorjes, aula. Frei mie, junt hia aula to seenen. Ekj frei mie, daut wie emma wada kjennen dise Jeläajenheit haben un ons en Gott sien Wuat nenloten. Un ekj hab lota Tiet aul ea mol de Jeläajenheit jehaut, hia mettodeelen. Un ekj funk aun to denkjen, waut kaun ekj metdeelen, daut Menschen daut woaren behoolen? Un vondoag hab ekj een poa Kjlatz metjebrocht. Un wie woaren seenen, soo von dee kjennen waut lieren. Twee Sindach trigj, aus ekj hia räden deed, dan haud ekj hia uk een bät waut met, een bät waut wiesen. Un dan deed ekj besonda, daut wie ons en christeljet Läwen nenloten, daut wie doa aun wausen doonen en ons christeljet Läwen. Ons Gloowen, daut dee wausen deit. Un ekj haud, jleew ekj, säwen Dinja oppjenant, daut some, daut wiest sikj rut en onse Woakjen, aun Erkjantnis, aun Beharschen, staunthauft sennen, gottesferchtich sennen, broodaliche Leew haben un Leew fa aule Menschen. Daut wieren some Dinja, waut ekj doa rutpointen deed. Un dee bruck wie, om daut wie wausen doonen en ons Gloowen, dan komen some von soone Dinja, dee sent automatically doa un dee sent to seenen aun ons, daut wie wausen doonen, wie bemeejen ons doaraun. Un wie haben uk een Varsch en 1. Korinta 3, Varsch 11, dän jleew ekj, kjenn wie aula utwendich, daut sajcht, doa es kjeen aundra Grunt, waut doa to lajen jeit, aus dee, waut aul jelajcht es, un daut es Jesus Christus. Un opp dän bu wie, un ons Gloowen best sikj aun Jesus Christus. Un daut es, waut wie aula, ekj jleew, daut wie daut aula soo daut jleewen. Un wuaun wie buen wellen. Wie haben een Varsch en Hebräa 4, Varsch 12, dee sajcht, daut Gott sien Wuat läft, es kjraftich, un daut es schoap aus een dobbelschniedendet Schwieet. Un daut schnitt derch, bat Seel un Jeist uteneen deelt, un Jlieda un Moakj frie lajcht. Daut Wuat recht soogoa de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Dit es Gott sien Wuat. Daut es waut daut deit. Un wan wie em Gloowen wausen, daut meent, daut daut Wuat deit krakjt siene Oabeit. Daut schnitt Dinja uteneen, daut moakt ons rein, daut recht, daut stalt onse Jedanken aun un daut schauft en ons. Un wie weeten oba uk, daut wie soon Varsch haben aus 2. Timotäus 3, Varsch 7, daut sajcht, daut wie lieren un lieren un lieren un wie komen kjeenmol to eene Erkjantnis. Un soo, aun waut licht daut? Wuarom wudd ekj soon Varsch aus daut en disen Varsch met haben? Wiels wie seenen, daut Menschen von junk opp no Gott sien Wellen, no Gott sien Wajch jelieet sent, un dee kjennen daut opp eemol bloos nich aunwanden en äa Läwen. Dee weeten daut aula, oba dee wanden daut nich aun. Soo, un dan es daut something, waut schoden deit un enne Städ halpen deit. Wie weeten, daut soon Varsch aus Reema 5, Varsch 1, daut sajcht ons doa, daut wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, ha wie Fräd met Gott. Wie aula jleichen daut, wan wie Fräd haben met Gott. Nich bloos daut, wie jleichen uk Fräd to haben met Menschen. Daut felt sikj maunchmol soo, daut jeft Menschen, dee jleichen daut, wan nich frädlich es. Oba daut es nich, wäa wie sent, wan wie em Gloowen vesieekjen to wausen. Dan es daut nich soo. Un soo, wie kjennen dise Schreftstäden, wie haben ons doa nenjeloten aul foaken un veschiedne Dinja en ons Läwen vesocht entostalen. Excuse me. Un ekj well vondoag een kjlien bät waut väastalen, wie aula buen opp Jesus Christus. Un Gloowen, ekj hab dise Rieej aus Gloowen vondoag aunjestalt un dise Rieej Kjlatz aus Gott sien Wuat. Wie wudden kjennen noch jieda Kjlatz eenzelwies Nomes jäwen, woo dee beteekjnen kunnen, daut wie doa mea wudden noch rutkjrieen. Oba ekj hab vondoag daut eent es Gloowen un eent es Gott sien Wuat un met daut bu wie opp Jesus Christus. Wie sent aus een Papia, waut doa jeit aulewäajen han to lajen un met rom to dreien, whatever wie wellen. Wan wie dit Papia hia nopp lajen, daut licht haulf fein. Un daut es goanich väl waut to seenen, daut daut nu dan woat aula ut sennen. Wiels daut licht schmock jlikj. Wie aula, wan wie em Gloowen vesieekjen to wausen, Wie aula woaren enwoaren, daut wie aun Temptations naunjeroden. Wie bejäajnen Temptations. Wie bejäajnen Dinja, waut en ons Läwen schwoa sent. Un soo, daut kaun irjentwaut sennen, waut ons schwoa moakt. Oba wan wie daut hia soo noplajen, daut helt daut nich. Dan sent wie nich stoakj, wie sent nich stoakj jenuach. Wiels dit es bloos een Papia un daut bicht sikj aule Wäaj, waut emma daut well. Nu woa wie ons soo väastalen, daut es een Mensch onen Jesus. Dee jerot uk aun veschiedne Dinja naun. Wan dee en Temptations naunjeroden deit, daut dee noplajen, daut kjnakjt bloos en. Dee kaun nich stonen aun de Vesieekjunk. Daut felt bloos en. Wiels dit es dan eene Sort Vesieekjunk, wiels doa felt et, oba dan kaun et sennen, daut doa noch aundre Vesieekjungen komen, dee kjlanda sent. Daut bukt en. Daut helt daut nich. Un wan dan noch eene kjemt, daut kaun dan aul eene schwoadre sennen, daut bukt bloos en. Daut steit nich. Un wie kjennen, doa wua wie kjennen een Deel eenzelne Dinja oppnämen, waut Vesieekjungen sent, bie die, waut dee bie mie sent. Un wie weeten daut, soo aus de Welt vondoag es, daut sea väl Vesieekjungen, dee sent krakjt en dit. Un wan wie daut dan noch noplajen, daut knutscht, doa es nich Jäajestaunt, daut schauft nich. Daut schauft nich. Un soo, daut es, wäa wie Menschen sent. Soo, un wie läsen ons een Varsch en 2. Korinta 5, Varsch 17, doa läs wie soo dit. Doawäajen, oh, daut sajcht, daut ieeschte Wuat sajcht doawäajen. Soo, dan mott wie oppbakjen, waut es ver daut, 16. Varsch, woo fangt dee aun? Sajcht, doawäajen, okay, dan mott wie noch een Varsch wieda oppbakjen. En 2. Korinta 5, Varsch 15, doa sajcht et, hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea fa sikj selfst läwen, oba fa däm, dee fa an jestorwen un vom Doot oppjestonen es. Okay, fa Jesus well wie läwen. Daut es wuawäajen. Dan sajcht et, doawäajen see wie kjeen Mensch mea soo aun, aus hee en dise, doawäajen see wie kjeen Mensch mea soo aun, aus hee aus Mensch en dise Welt wia. Wie haben soogoa Christus aus Mensch jeseenen, oba nu see wie am nich mea soo. Un dan 17. Varsch sajcht et, doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch, daut waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es waut Nieet jeworden. Soo, hee es waut Nieet jeworden. Hee es nich mea daut. Ekj hab mie daut tus aul reed jemoakt, oba dit es krakjt soon Papia. Un dit es waut Nieet jeworden. Dit es veendat jeworden. Un wan wie dit Papia hia hanlajen, un wie bejäajnen aule Sorten Temptations, wie kjennen dee doa noplajen, un daut helt. Daut es daut selwje Papia, oba daut es veendat worden. Dan boat daut doch nich, dan schauft daut, wan wie Temptations bejäajnen, wie faulen nich en dee. De Temptations sent doa un de Temptations auleen sent nich Sind. Oba wan wie doa nenn faulen, daut es waut, waut ons aun Sind binjen deit. Un doa kjennen mea Temptations komen un wie faulen nich von daut. Daut kjennen veschiedne Temptations sennen. Wie bejäajnen nich äwareene. De eene kaun root sennen, de eene kaun blau sennen, de aundre kaun schwoat sennen, jäl un witt. Oba wie stonen, wiels wie veendat worden sent derch Jesus Christus. Wie jäwen nich aun, de Wajch es krakjt doa, wie sent krakjt daut selwje Bät Papia, waut wie verhäa wieren. Daut es noch krakjt daut selwje Bät Fleesch, waut verhäa wia. Oba daut es nu waut Nieet jeworden. Doa sent Dinja en ons Läwen kloa jeworden, waut Gott sien Wuat lieren deit, un wie jleewen daut. Soo, ekj säd ieescht, eent hab aus Gloowen beteekjent un eent steit hia aus Gott sien Wuat. Wie jleewen daut. Un soo, doawäajen lot wie ons veendren von daut. Gott sien Wuat endat ons, un dan es daut daut selwje Bät Papia, oba wan dan äwen daut Phone, waut wie meist aula enne Fupp han, wie daut hia soo noplajen, daut helt daut. Ons Finja doa, dee es unja Kontroll, wua han dee dreien deit. Wiels wie sent jeendat worden. Doa kaun Wicht nopp komen opp ons, waut ons sea wee deit, waut ons sea schlajcht deit, waut sea schwoa es. Oba wiels wie veendat sent, sto wie en de schwoare Tieden. Wie faulen nich en de schwoare Tieden. Wie stonen, wiels wie sent veendat jeworden. 2. Korinta 5, Varsch 17 sajcht et: Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea, hee es waut Nieet jeworden. En aundre Wieed kjenn wie sajen, doa, wua hee verhäa en Sind läwd, ooda wua hee faulen deed en de Vesieekjunk, daut darf nich mea. Hee es waut Nieet jeworden un hee kaun temptations stand. Hee kaun daut hoolen. Un soo aus wie en ons Gloowen wausen doonen, dan kjenn wie veleicht sajen, daut ons es Gott sien Wuat, de Gloowen es ons noch wichtja jeworden. Wie stalen dän Gloowen aul hecha en ons Läwen. Un ons es Gott sien Wuat aul noch mea wieet jeworden aus dan, aus wie toom Gloowen komen deeden. Soo, nu es daut aul von väle Menschen väl bäta aul to seenen, daut wie em Gloowen wausen doonen, daut wie ons aun Gott sien Wuat hoolen doonen. Un dan, wan wie aunfangen menschlich to kjikjen un menschlich aunfangen to denkjen, un wie bejäajnen dan temptations, dan faulen wie noch väl wieda. Un waut välmols passieren deit, Menschen, dee fangen aun notoloten en Bibel läsen. See sent en jewesset noppjekomen un an jeit et scheen em Gloowen. Un see fangen aun notoloten en Bibel läsen. Un dan komen de temptations un dan faulen see wiet. Un daut kaun dan sennen, whatever daut es, oba du hast kjeene Holt, daut felt. Gott sien Wuat es dee, waut ons schäpen deit. Dee endat ons. Un dan, wan de temptations komen, dan sto wie. Wie wausen em Gloowen, wie woaren stoakja en ons Gloowen, un ons es Gott sien Wuat mea wieet, wiels wie loten ons von daut endren. Un dan, wan de schwoare Tieden komen, ooda veschiedne temptations aun ons naunkomen, daut steit. Jeit ons daut nich schlajcht? Yes. Bruck wie kjeenmol dan apoat gonen un iernstlich bäden? Yes. Un bruck daut nich, daut wie dan Gott sien Wuat läsen un mea ons doa nenloten? Yes, daut bruck daut. Oba dan sto wie, wan temptations komen, daut bodat ons nich. Ooda wan daut ons uk aunjriepen deit, oba wie stonen. Un daut es, waut mien Wunsch un Jebäd es fa ons aula, daut wie stonen, wan de temptations komen. Waut es dit, waut et brucken deit, om daut wie stonen kjennen? Daut wie met Gott sien Wuat bekaunt sent. En Hebräa 4, Varsch 12, dän Varsch laus ekj ieescht aul. Gott sien Wuat läft, daut es stoakj, daut es kjraftich, daut es schoap, daut es von beid Sieden schoap, daut schnitt de Seel un dän Jeist uteneen, Jlieda un Moakj frielajen, daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen en ons Hoat. Soo, wan Gott sien Wuat ons schäpen deit, dan kjenn wie stonen. Wiels dan ha wie Grunt fa daut, waut wie läwen doonen. Dan ha wie Grunt fa daut, waut ons Läwen bewiesen deit. Een aundret Dinkj, waut ons maunchmol kaun schwak moaken, daut es, wan wie nich met aundre Menschen väl en Jemeenschoft komen. Un aun dise Tiet, wua wie nu läwen, daut wie restricted sent, toop to komen en Vesaumlungen ooda soo, dan sell wie besonda Aunstrenjungen moaken, daut wie met eenzelne Menschen weens en Jemeenschoft sent. Wiels wie brucken ons om see, toom daut wie stoakj stonen kjennen. Un wie läsen en Hebräa 10, ekj woa daut nu nich läsen, oba doa sajcht daut, daut wie nich wellen Vesaumlung hinjaloten, wiels daut es, waut ons schwak moaken deit. Daut es, waut ons noloten moaken deit, iewrich to sennen. Wan wie daut enwoaren, daut een Brooda ooda eene Sesta metdeelt, ooda wie bejäajnen am bloos un wie seenen, dee es mootich, dee es oppjebrocht, daut halpt ons, daut wie uk wada Moot haben to stonen. En Jakobus 1 Varsch 2, daut sajcht et: Breeda, nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft un vesocht woaren. Nämt daut met Freiden aun. Soo, wada trigj no dit Papia. Wan wie nich jeschäpt sent von Gott sien Wuat un wie bejäajnen veschiedne Temptations, dan ha wie soogoa Angst, wan wie de Temptations seenen auntokomen, wan daut soo dit es. Ons woat Angst, wiels wie weeten aul wada, wan de Temptation woat doa sennen, ekj woa nich stonen kjennen. Ekj woa nich stonen kjennen. Jakobus sajcht hia, nämt daut met Freid aun, wan jie opp veschiedne Wäaj vesocht un jeprooft woaren. Jeprooft un vesocht woaren. Nämt daut met Freid aun. Soo, wan wie von Gott sien Wuat jeschäpt sent, dan kjennen doa veschiedne Wäaj opp ons noppkomen. Veschiedne Dinja kjennen aun ons noppkomen. Un wan wie doa verbie sent, dan kjenn wie ons doatoo freien, woo Gott ons doaderch jeleit haft. Woo Gott ons beschitzt haft. En onse Jedanken, en onse Räd, en ons Haundlen, whatever wie doonen. Dan kjenn wie ons freien, wan daut uk schwoa es en däm Moment. De Vesieekjungen kjennen doa noppkomen, veschiedne Vesieekjungen. Wie stonen em Gloowen, wie hoolen ons aun Gott sien Wuat un loten ons von Gott sien Wuat schäpen, trajchtformen, un dan sto wie, wan de Vesieekjungen opp ons noppkomen. En Hebräa 10, Varsch 20, doa sajcht et, ooda ekj kaun Varsch 19 aunfangen, sajcht et: Doawäajen, leewe Breeda, wie haben nu derch daut Bloot von Jesus de Frieheit jekjräajen, derch dän Väahank en daut Aulaheilichste nenn to gonen. Jesus sien Bloot haft ons frie jemoakt. Dan derch de 20. Varsch sajcht et: Jesus selfst haft ons derch daut Opfa von sien Kjarpa disen nieen un läwendjen Wajch no Gott han opjemoakt. Disen nieen un läwendjen Wajch, Gott haft ons dän opjemoakt. Hee haft, Gott sien Wuat, derch Jesus sien Bloot haft ons jeschäpt, daut wan de Vesieekjungen opp ons noppkomen, wie woaren daut emma enwoaren, daut Vesieekjungen, dee sent veschieden un uk von veschiedne Kaunten komen dee ons naun, daut kaun bleiw un schwoat sennen, ooda daut kaun root un witt un jäl sennen. En aundre Wieed, daut kaun derch onse Jedanken komen, daut kaun derch komen, daut aundre Menschen han ons waut jesajcht, aundre Menschen han ons wee jedonen, aundre Menschen han ons veleicht Jelt aufjegonen, ooda han ons waut tookomen loten, waut ons nich traft, ooda whatever daut sent. Daut kaun aun ons opp veschiedne Wäaj naunkomen. Oba wan wie von Gott sien Wuat jeschäpt sent un rechten ons doano, waut Gott sien Wuat lieren deit, dan sajcht James hia, Jakobus hia: Nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft un vesocht woaren. Un dan en de dredde Varsch sajcht et: Doawäajen, doaderch daut jun Gloowen en de Vesieekjunk bestonen blift, lia jie jeduldich to sennen. Daut derw jie weeten, sajcht James. Wie derwen daut weeten, wan wie bestonen bliewen, dan lia wie uk jeduldich to sennen en dee Tiet, wan de Vesieekjungen aun ons naundrekjen doonen. En dee Tiet, wan et schwoa es, sent wie uk jeduldich. Wie kjennen daut uthoolen, ons bodat daut nich, wan de Wicht hia fa eene lenjre Tiet bowen bliewen deit. Wiels wie weeten daut, Jesus sien Bloot haft ons frie jemoakt, daut haft ons jereinicht, haft ons de Sinden vejäft. Gott sien Wuat haft ons jeschäpt, daut wie stonen kjennen, uk wan de Vesieekjunk eene lenjre Tiet opp ons stonen deit. Wie woaren nich fuaz meed. Soo, wie wudden kjennen ons selfst, opp ons selfst Dinja veloten un opp ons selfst vesieekjen un Wajch uttodenkjen un wellen derch dise Vesieekjungstiet derchkjamfen, oba dan woat daut goanich schaufen, nich? Dan woat daut wada boolt sennen. Un waut woat passieren, wan ekj dit Papia, daut nu stoakj es un stonen, wan ekj daut utdrekjen woa, daut aul daut, waut Gott sien Wuat mie jeschäpt haft un waut daut vesocht haft mie to lieren, un ekj sie jlikjjeltich jeworden en daut, un ekj fang doa aun, un doa fang aun Vesieekjungen opp to komen, daut felt, ooda daut vebrakjt aula, ooda daut kjricht een gaunz onnormale Shape. Daut schauft nich mea rajcht. Un soo es daut, wan wie Gott sien Wuat nich achten, waut daut ons jelieet haft. Wan wie jlikjjeltich woaren. Un wan de Temptations aun ons komen un wie dan sajen: "Oh, daut es soo schwoa, ekj kaun daut nich." Wie bliewen em Gloowen stonen un loten ons von Gott sien Wuat schäpen. Un dan, wan de Temptations komen, soo aus hia ieescht sajen deeden, dan bliew wie stonen. Daut Jeschäpte, waut doa es, daut eemol aules soo jlikjjeltich loten, daut diat eene Tiet, waut wie daut wada wudden kjennen trajchtformen, un daut brukt väl Leew un Jeduld, om daut trajcht to oabeiden, om daut daut wada kaun stoakj woaren. Un daut es soo aus et en ons Gloowen uk schaufen deit. Wie seenen daut Menschen, waut sent vom Gloowen wajchjekomen, dee haben lota noch foaken sea jesocht un vesocht äa Läwen trajcht to komen, oba nu es daut aula knutschich. Daut schauft noch wada han to kjrieen. Daut es nich, daut daut nich jeit. Oba daut brukt väl Leew un Jeduld. Un wan wie soone Menschen bejäajnen, well wie Leew un Jeduld eewen aun soone Menschen. Daut es nich, daut dee nich wellen. Oba dan brukt daut, daut doa woat väl jekjemmat. Soo, nu es dit nich mea daut soon stoakjet Papia aus daut verhäa wia. Oba doch, wiels wie trigjkomen nom Harn un loten ons endren. Daut brukt aundre Menschen, waut ons dan trajchtformen doonen wada, wan daut ieescht aula veknutscht es. Un dan kjenn wie wada stonen en de Vesieekjungstiet. Dan kjenn wie wada oppjebut woaren. Un dan, wan de Vesieekjunk doa es, dan kjenn wie doawäajen stonen. Oba en dee Tiet, wua wie daut jlikjjeltich nämen un wua wie noloten doonen, un daut aula fangt, daut aula soo utrakjen deit, dan fangt daut aun, sea knutschich to woaren. Un wua daut välmol schaufen deit, daut es, daut ons haft wäa waut jesajcht, waut dee säd, waut een Christ wia, un dan deit ons daut wee. Ooda ons haft wäa denkjen jeholpen fa daut, wua wie sullen ons schäpen loten von Gott sien Wuat, dan es ons daut onmaklich. Un dan fang wie daut soo aus daut Papia aun jlikj to rakjen wada. Un dan woa wie wada dolla soo aus soon Papia, waut sikj von aule Wint han un häa driewen lat. Un wie kjennen nich stonen en de Temptations. Wie haben een bät wieda läsen hia en James, de 4. Varsch sajcht: "Derch jeduldich sennen sell jie daut bat aum Enj behoolen bliewen." Derch jeduldich sennen sell jie bat aum Enj behoolen bliewen, daut jie fälaloos un onbeschädicht sent un junt daut aun nuscht fält. Derch dän Gloowen sto wie, Gott sien Wuat lot wie ons trajchtschäpen, un dan sell wie, sajcht, un wie lieren derch daut jeduldich sennen, un wan wie jeduldich sent, dan woa wie uk kjennen derchhoolen bat aum Enj von ons Läwen. Waut emma wie bejäajnen woaren, waut emma doa woat opp ons noppkomen, wie woaren jeduldich sennen. Wie woaren daut droagen. Wiels wie weeten, daut wie haben een Varsch en de Bibel, dee sajcht, es dit, daut Gott woat niemols mea opp ons nopplajen, aus wie fähich sent to droagen. Un dan näm wie daut em Gloowen. Wie foten daut em Gloowen aun. Gott sien Wuat sajcht daut. Un dan länen wie ons aun daut. Un dan, waut emma opp ons noppkjemt, wie sent jeduldich. Wie weeten daut, wie loten ons von daut nich doldrekjen. De Freid, waut wie haben en Jesus, frie to sennen von de Sind, daut wie een Dach woaren bie Jesus sennen. Daut moakt ons froo un freidich, wan daut uk schwoa opp ons drekjen deit. Wan wie uk nich krakjt seenen kjennen, woo de Dinja woaren wiedakomen, oba wie sent jeduldich. Wie hoolen ons aun daut, waut Gott sien Wuat lieren deit. Reema 5, Varsch 2 sajcht: "Derch däm ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie nu stonen. Un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren jeduldich, staunthauft to sennen." Soo, dit es something, waut ons aula een bät aunstrenjen brukt. Wan wie lieden motten, daut wie daut met Freiden kjennen doonen. Wie läsen hia en Jakobus, daut wie lieren jeduldich sennen derch Vesieekjungen bestonen bliewen. Un hia sajcht et, daut daut jeft ons Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen, wan wie stonen bliewen. Wan wie nich en de Vesieekjunk faulen. Daut jeft ons dise Hopninj. Wie stonen en daut. Un dan en de dredde Varsch sajcht et, Oh, ekj haud jeläst, oba ekj well noch eemol läsen. Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten. Soo, woo kjenn wie dit toopstalen, wan daut sajcht, daut wie froo sent, wan wie lieden motten? Lieden jeit schlajcht, daut bedrekjt ons. Un Paulus sajcht hia, wie sent froo, wan wie lieden motten. Woo kjenn wie dise twee toopstalen? Well, daut, waut ons Fleesch schlajcht gonen deit, daut moakt ons Kjarpa nich froo. Oba daut wie jerat sent von onse Sind, daut wie weeten, daut wie sent en Jemeenschoft met Gott, wie sent en Jemeenschoft, läwen en Jesus, daut moakt ons froo. Daut moakt ons soo froo, daut de Lieden, dee kjrieen ons nich dol, wan ons Kjarpa daut uk schwoa felt un schlajcht gonen deit. Daut meent, wie stonen met daut, waut wie jleewen, bowen daut, waut wie aun ons Kjarpa spieren doonen. Met daut, waut Gott sien Wuat ons lieren deit, lot wie ons schäpen, bowen daut, waut ons fleeschelja Kjarpa feelen deit, ooda waut de Seel deit. Vieeda Varsch sajcht: Staunthaft sennen but onsen Charakta opp. Un daut wirkjt en ons Hopninj. Soone Hopninj, nich eene Hopninj, waut wie seenen kjennen, wiels wan et schwoa jeit en ons Läwen, dan hop wie opp waut, waut wie nich seenen kjennen. Fefta Varsch sajcht: Hopninj lat ons nich to Schaunden woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Soo Gott siene Leew en onse Hoaten met dän Heiljen Jeist, dan kjenn wie stonen, uk en de Vesieekjungstiet. Wiels wie weeten, wie haben daut em Gloowen aunjenomen. Wie läwen em Gloowen, wie loten ons von Gott sien Wuat schäpen. Un dan sto wie un haben dise Hopninj en ons faust, waut Gott en ons jedonen haft. Ekj weet nich, woo die daut jeit, oba ekj weet noch dän Owent, aus ekj mol frie wort, ekj feeld mie soo sea jlekjlich. Ekj feeld mie soo leeg. Mie jinkj et soo scheen. Bleef daut soo staut? Dise Jefeelen, dee veschwungen. Dise Jefeelen, dee jinjen wajch. Wiels doa kjeem Wicht opp mie nopp. Doa kjeemen Vesieekjungen aun mie nopp. Ekj wia jedoch soo froo, aus ekj frie wort. Oba aus de Vesieekjungen opp mie nopp kjeemen, dan wieren dise goode Jefeelen, dee wieren dan opp eemol wajch. Un dan jinkj daut nich mea opp om daut, waut ekj doa dän Owent jefeelt haud. Woo frie, woo leeg ekj feeld. Dan jinkj daut opp daut, waut ekj jleewen deed, un opp daut, waut Gott sien Wuat sajen deed. Wiels doa leech een Wicht opp mie. Un soo, daut es een bät, wua wie ons kjennen nenloten, wan wie sent frie jeworden en Jesus Christus. Wie sent nich mea dit schlaupe Kara. Dit, waut aulawäajen han bäjen deit, wua emma de Welt ons aunschieren deit, dan bicht daut han un trigj. No, wie sent nich mea daut, wie sent daut, waut jeformt es von Gott sien Wuat. Un wie wellen daut en Leew wiedalieekjen. Un wan dan schwoare Dinja opp ons nopp komen, dan kjenn wie daut ständen. Daut woat ons Kjarpa nich leicht sennen, oba wie kjikjen bie onsen Kjarpa verbie un läwen em Gloowen. Mucht Gott dit Wuat säajnen.